Абаттандырылган ауыл жобасынын катышуучулары меморандумга кол койду. Кобда ауданынан терс аккан аула тизимге иликкен. Жоба мемлекет башчысынын ауылдарды дамытуу тууралуу тапсырмасы негизинде колго алынган. Аймактын ар ауданынан бир аул тандалат. Максат мемлекеттик бағдарламалар аясында гана эмес, аудандардагы ири жана орта кәсіпорындарды тарта отурып, белгилүү бир аулды абаттандыруу. Терс акканда жобага атсалысууга әзір кәсіпкерлер бар. Өңір башчысы оларга сәттілік тиледи. Көмектесу керек ауылға. Елге көмектесу керек. Елдің өскені бұл жігіттердің өскені. Бата мен елге керек. Сондықтан міне осындай жігіттер, міне Құдайға шүкір, болашақта елге де талай жақсы аяқтарында тұрған азаматтар.